Ha ke o dumedise mmui le momamedi lapeng mono. Re ntse re tswela pele jwalo ka mehla ka mabakana a rona a ditaba tsena tsa moya tse hlophileng maphelong a rona le ba malapa a rona. Mme sontaheng sena se molemo re tla kena mane le mane ntse re leka ho lokisa ditaba, hobane ka mona ka training re bangata, re fapane ka ditumelo tse re leng tsona, mme ke botle hore batho ha ba kopane nqa e le nngwe ba tsebane ditshobotsi le dibopeho tse ba leng tsona. Hobane naha e keke ya nepahala batho ba sa tsebe hore na ba tsamaya le bo mang, ba ya kae le bona. Ke bohloko fela hobane boholo ba rona re le batho ka ditumelo tsa rona tse fapaneng, re a latela, re iphumana re ya dibakeng tse hole le mahae re lo rapela. Ba bang ba rona ba dumela hore ba ka lata mahlohonolo dibakeng tseno, ba sa tsebe hore ba lata meya e tlotla e ba sokodisa. Hoba bohloko ba maphelo a rona re le tjhaba sa rantsho ke yana tjenana. Re tswaletswe ka hara malapa jwalo ka mehla ha ke bontsha hore malapa boholo ba ona e re tswetsweng ka hare ho ona ke malapa a na latetse dilekane. Boholo ba batho bo ya dumela badimong. Boholo ba batho bo sebelletsa badimo. Ke ditumelo tse batho bao ba leng tsona. Esitana le nna ke tswetswe ka hara malapa a neng a le ka hara dilekane, mme a sebelletsa badimo. Jwale ha thomo e mphitlela, ke mona mo ke hlokomelang hore badimo ba ka hara dilekane ke badimo ba hapuweng. Ba sebelletsa lehodimo le leng lesele, e seng lehodimo lena la ntata rona ya mahodimong. Ke ka hoo ba laolang maphelo a rona, ke ka hoo ba re bontshang dintho tse ba re bontshang tsona. Ke ka hoo hape ba kgonang le ho fasa maphelo a rona. Ke ka hoo ba kgonang le hore lorisa ditaba tse re di tsebang, ba sa re fe ditoro fela tse re sa di tsebeng. Empa rona re le batho re sitwa ho arola, hobane sebopuwa se motho se bopetswe hore se lore. Empa ka hara ditoro tse re di lorang, ho na le ditoro tsa dilekane. Re boele re be le ditoro tsa tlhaho tse re ka reng ke tse Modimo a re bopetseng tsona. Empa re sitwe ho arola ditoro tsa dilekane le ditoro tse Modimo a re abetseng tsona. Ba bang ba rona re a kena ka hara mathwaso, re sa tsebe hore mathwaso re kenang ka hare ho ona e fela e le mathwaso a nnete na. Hobane le bo mongake ba fehlellang ntse ba supana ka menwana. Ke bua taba ena ya mathwaso a nnete hobane
be ntseng ke ba botsa tsela ya mathwaso le bona ba supa ba bang hore bana ha ba nepahala, ha se bona. Empa bothata bo bong ha ba kgone ho ba pepesa. Jwale tshabo ya hore ba pepese bo mongake be seng bona e tloha kae? E tloha mona mo e leng hore ha ba lekane ka matla. Jwale hono ke sesupo sa hore ba sebelletsa medingwana e sa lekaneng ka matla ebile ba tshabana ba le jwalo. Ke ile ka di tsamaya dibaka tsa mahaha. Dibaka tsa mahaha di kotsi haholo hobane o fumana ba bang bo mongake ba sebetsang ka meya. Mahaheng bana ba Modimo le tlameha ho tseba hore ke moo ho sebetswang ka meya ya bafu ba tsositsweng, be meya bona e tsositsweng. Ke moo ho sebetswang ka meya ya batho bana bo thwang ba thebulwa. Motho o a bolawa mahlong a rona empa a sa shwa. Ebe ba etsa tshobotsi e tshwanang le ya hae, ebe rona re lo pata tshobotsi eo empa e se yena motho eo. Re di utlwile dikarolo tseno, re ne re bua ka tsona beke e fedileng le ntate Mofokeng wa Vaal. Ebe ho etswa bona badimo bana bo tlo fumana hore ke bona ba re tlelang ditorong tsa rona, ke bona ba re hlokofatsang maphelong a rona, ke bona ba dutseng ba batla sena le sane maphelong a rona. Badimo ba mahaha. Ha o ile ka dinnete e ba o na le neo e matla mahaheng, yena le noute bana ba Modimo. Ha o so batla dinnete tsa leeto la hao, ba o bolaya badimo bao. Ba bangata batho be re ba tsebang rona ba bang ba shwellang ka hara mahaha. Ha motho a sa shweletse ka hara mahaha, hore tle le tsebe kapa hona ho bona hore motho eo ke motho a nkuweng, le tlo pata motho e seng yena. Ha le no mo bona mongake ya mo kentseng ka hara mahaha a iponahatsa ho lona jwalo ka maloko a bo mofu eo. O tsebile ho nka ngwana lona a mo rwala a ya le yena ka hara mahaha. Ha ngwanenwa wa bo lona a timela ka hara mahaha, le fumana molaetsa fela, a keke a iponahatsa kapa ona ho tla a tlo pata mofu eo wa bo lona, hobane a tseba hore o nkuwe mofu eo. Le tla pata motho e seng yena ka le leng ha katla, hobane ha a tsebe hore na lelapa leo le na le batho ba matla ha kae lefatsheng la semoya, ba ka mmona hore o na le sepha ka hara lefu la ngwaneo wa bo lona. Jwale mofu eo wa bo lona, ngwaneo wa bo lona, ke e mong ya tla sebediswa hobane moya wa hae o so o nketswe ka hara mahaha, o tshwasitswe, ba mo capture-rile ka puo e haufinyana. Jwale boholo ba batho ba tlabeng ba ya ka hara mahaha ke bana ba tlabeng ba etelwa ke bona bafu bana ba bolaelwang ka hara mahaha kapa ba nkelwang ka hara mahaha hore ba laole maphelo a bona, ba ba fe ditoro tsa nnete le hona, e seng ditoro tsa leshano, tsa nnete.
hobane meya e phela ka madi le medingwana e ba e sebeletsang e phela ka madi. Dinnete di teng ditabeng tseno, empa ha hona lehodimo lena le rona re le sebeletsang le ba bang hore bana ba Modimo ba fumantswe pholoso, hobane mahodimo hodima lefatshe le le re phelang ho lona a mangata. Ho ya ka dibopeho tse Modimo a re bopileng ka tsona. Jwale ditaba tse ke di buang, ke di buiswa ko hobane boholo ba rona jwalo ka ha ke tjho ka mehla le matsatsi re hlasetswe ke meya. Ke nnete bafu ba bo rona re a ba rata. Ha re ya re lo pata bafu mabitleng, e ka ba batswadi ba rona, e ka ba bana ba rona, e ka ba meloko e meng ya rona, re keke ra ba lebala, re keke ra kgaotsa ho bua ka bona hobane di teng dintho tse re hopotsang bona. Empa re a ba rata le ha le re bona re rwala maoto re ya mabitleng, re be re iswa ko hopola beng ka rona ba seng ba robetse ha re ya mabitleng. Empa re fapane ka ditumelo tse re leng tsona. Ba bang ha ba ya mabitleng, ba be ba dumela hore ha ba fihla mabitleng ao ba tla itela, ba llele bafu ba bona, ba bang ba ba kope ka tumelo ya hore lefatshe le ba phelang ho lona ba na le matla a hore ba ka thusetsa kapa ba ka fetola tse ding tse itseng maphelong a rona. Ba bang ba rona re be re ya mabitleng fela hobane re dumela hore re a tlameha hore re ye re lo hlwekisa matlo a bafu ba rona, hobane re dumela hore ka moya re a kopana le bona. Empa re sa ba rapele kapa hona ho ba roma, hobane ha re so ka ba re fihla lefatsheng le ba leng ho lona. Ha re tsebe hore na ho nkang sebaka moo keng. Empa ka moya ha re ba hopotse, re be re dumela hore re ye re lo hlwela matlo e sale re ba siya ho ona hore na a santse a bolokehile na. Mohlala, jwalo ka batho ba seng ba beile majwe, re a tseba hore ditlokotsebe di teng mona, di a wa pshatla majwe ana re a beileng. Ba bang ba utswa ba lo duplicate majwe a batho ba bang ba rekise. Jwale boholong ba nako ntse re tlameha ho hlahela le ho hlwekisa jwalo jwalo. Ho sena letho le bang re le isitse mono, ho sena letho le re lo tletleba ka lona kapa hona ho ba roma. Jwale re tlameha hore re be kelohloko haholo ha batho ba bang ba re keke ra lahla setso sa rona sa hore re etele matlo a beng ka rona. Le ha o bula ka hara mangolo, ditemana le dikgaolo mono di teng mono mo Joshua a buang ka matlo e leng mabitla kapa ona majwe. Le ha o bula ditemaneng tse ding le dikgaolo tse ding mono, o ntso kopana le mangolo
a bo monnamolo Nehemia mo a botswang le yena hore na ke ka lebaka lang fahleho sa hae se sosobane, a bontsha hore mabitla a bontate moholo a wetse. Dikarolo tseo kaofela tseo di teng ka hara mangolo. Jwale rona ha re le batho re fumana re duakane mona, re ngwapana jwalo ka dikatse mona ka ditaba tse re senang le bonnete ba hore na di fela di tsamaya jwang. Jwale ha re hatela pele re na le moeti ka diphaposing ka mona. Ke ile ka re moruti Mofokeng wa Sasolburg a ke a tlo re etela ka kwano hobane ke ile ka bontsha beke e fetseng hore ke tla nne ke ba meme ka bongwe ke re tlo dula ditaba majwana mona le bona, hobane tabena ya hore ebe re ntse re bua ka moo re sa tsebane, ebile re sa tsebe hore na ba bang ba fihlile jwang ka hara ditaba tse. Ha se ditaba tse monate. Ke hantle ha motho a bua ka leboteng la rona, re be re tseba hore na o fihlile jwang ka hara seyalemoya se sa diphethoho. Moruti Mofokeng, dumela ntate. Kgotso ntate Mokotho. Wa phela? Ha ke phetse ntate, ka nnete ha hona le lebe. Ke itse ke ko hlahle ke re tlotla re fa balatedi bonyane palo ya leeto la hao hore na ha o tla tseba ditaba tse morao kwana bo 2011 2012, tjheseho e la o fihlela kapa leetong la hao ho tla fihla hona jwale tje, o kopane jwang le ditaba tse, le hore o be iphumane o le molatedi ho fihlella tsatsing le? Ntate, se ileng sa etsahala ke sena ntate Mokotho. Ke ne ke ruta sekolong Sebokeng mona motseng o bitswang Polokong. Jwalo ka ha e sale ke le modumedi, ho etsahetse hore ke kopane le bana ba nang le moya ona o Satan. Ha ntse ke ba rapella mona, ke mona mo lebitso la ntse le qhoma teng. Nna ke botse motho ke mang? O hlaha radiong, Radio Theta. Jwale ha ke fihla Sasolburg ke bui ke re ke mona, le tseba Theta FM le ka ntholla yona. Ka nnete mantsibu a mang mono ke ha ba sa ba mfounela, no ya station se itseng ke ya ka nnete ke kopana le taba tsena. Ntate ke fumana ho Chamkuku sala masenke mona. Ke ka mokgo ke la ka latela ka teng. Jwale ho lateleng ho haka ke be ke rata hore le bona bana baka ba tlo hlahella ho lona. Ha ntse ke tsa ditlhophiso mono hobane ka baka la botitjhere ne nke ke ka hlaha pepenene, hobane ho no so ile ha ba le dintho tse kileng ka di elellwa hore le mongaka mona ona le seabo tshusumetsong ena ya moya wa bosatane o keneng bana. Ha o bua ka monga hao o bua ka mang? Monga sekolo. Monga sekolo ke private school. Ke private school. Jwale o di lekaneng jwalo. Alright. Me ha ne nka ka hlahella pepenene ne ke tlo tlameha ke hlahise mohatla wa nku bakeng sa mashodu.
ntho ene ke e batla ke hore bana ba lo bua ditaba sa ba le station ho boetsala ka bomadimabe ke mo le kwalwang re tejelwa ke batlile ke batlana le di cell number ho sena moo ke kopanang le wena teng ya ba ke mathata jwale ka ha le nna ne ke tshwere leeto la ka ke la nna ka tswella pele ka nnete neng ke utlwa hore o lahla station se itseng ha ke re ke a se latela ha ke se thole ha ke le thole ho fitela ka nnete re be re thola change radio kgotheletsane ka lokoloha ka nnete he ka qala ka tshwaela wa ba ha hotle ke ka mokgwa ke keneng ka teng ditabeng tsena atjhe e hlakile mui taba ya hore na moruti Mofokeng o fihlile jwang ka hara ditaba tsena. Jwale moruti Mofokeng ho ya ka wena bana ba ha ono o ba rapella ke dumela hore ke bo 2012 ha o ntso ba rapella hobane meya ya bua ditabeng tse tsa banna ba bararo ba baloi bana ba ha ono ba rapella ho no go etsahale hore ba bue ka banna ba e leng Bishop Zondo, Mapostola Simon Mokoena le Moprofeta Moporo. Re ko fe mohlala wa ngwana wa pele ngwaneno ke mo rapelletseng ke bitsitswe ke teachere ke le ka tlelaseng a re hona le ngwana itahletseng ka ofising o re ha o sa mo rapelle ha a tswe ka moo ke ya ka mona ha ke fitla ke mmotsa monna ba batlang ka moo o mpolelletse mabitso a le mararo hore Mporo Mokoena le Zondo ke bana ba batlang mpolaya ke moshanyana kapa ke moshanyana ke moshanyana ke mmotsa ba batla ho bolela a re ne le leetong la sekolo le neng ke tlameha ebe ke ile ho lona ke hloleile ho ya leetong leo mme punishment ko re ba mpolaya ke re jwalo ha o ba foseditse kwa mo batlang a re lebaka ko hobane o no le teng triping eo no nkimela ne nke ke ka tsamaya le lona o nkimela o bua ka wena o bua ka nna ka lebaka la hobane jwale o le morapedi ke mmotse jwale o batlang ho nna no ke kopa ho nrapelle moshimane o ke ena wa pele ana bua ka mabitswana nna ke tla qoqa ntatene sentse ke tseba dintho semoyeng ka eno wa haeso kwana Mokoena hona le dintho tse neng di etsahala ke di tseba ka semoya mme ne ke sa makala kalo ke utlwa taba tseo ene ka mora moshimane ho la ba pina ntate ya mabitswana mararwana sekolong mo bana hantse ba hlahella ba ntse ba bontsha hore ba sebelletswa kapa ba sebediswa ke banna ba hantle holo ntate ebe ditaba tse tsa hore ba matamong hona le mafatshe ka mono hona le matlo hona le ntho engwe le engwe o se ila wa kopana le tsona le tseo tsa mofuta o hantle haholo morenaka ba ya matamong kae ha o no ba rapella ho ya ka taba tsa bona letamo la Dlomo lena le shabile ka bo madimabe ha ke le tsebe ha ke se le bone empa ho ya ka mo tshwarelo ho ya ka mokgone le tume ka teng baneng bao e ne bile ka wa le tseba hobane ha o qeta ho kopana le eno le yana o tlo kopana le yona taba e jwale taba ya metsing ntate ke puo ya tsatsi le leng lefatsheng leng la semoya
ke tla o etsa mohlala ne se ke bile ke batla ho ke tseba hore na ba tshwaetsana jwang ka mo yona. Ke thole report ya hore ba nkile hempe ke banana e mong ka dimme hempe ya e mong ba ya ka toilet ha e kgutla sena le lerotho la madi. Nna ke batle ho tseba na ke manganeng a apere hempe. Ke mothola ke fumana o sa a tshwauwe initiate ka lehare tattoo ka lehare tje o seuwe nna ke nke hempe ke late motho ya ka dimeng hempe le eno ya singasiu ke ba bolelle taba tsa bona. Wena o no lo initiatua keno jwale le tshetse hempe ya ngwaneno ka metsi eo le batlang ho mo kenya meng. Kore re bitseng batswadi ka nnete re bitsa batswadi o utlwa gore ke letsatsi la pele batswadi ba tla hosane ha mme wa ngwananyane no a neng a initiate a qeta utlwa ditaba ke mo rapella ntate re la nkgelwa ke seretse se nkgang ha bohloko bona sa batshwala ntate le letshwala ke a le utlwa le seno ne le seretse se kareng ke seputa ke ne qala utlwa monkgo jwalo. Ke botsa ngwana man o kentswe nthong ena maobane retse se tswa ka ke ha re nomine maobane bosibine ke le metsi o tlang ga seretse sena se tswa moo a naisitswe metsi se tswa moo o re metsing kae ha o mo botsa tamong la Dlomo o supa ona Dlomo dam antao jwale ke pina teng tate Mkoto ke pina teng ke batho ba metsing le vale mona no ke mona ba na le dibaka tsa bona le kwa mona di altar di teng di teng di altar mo go bonala o lanka nako o ntso sebetsana le taba tsena jwale o re netefalletsa hore ditaba tse ne ke fitli ka tsona o la netefallwa hore ke dinnete le ha di etsahala semoyeng. Wa tseba ntate Mkoto ke re le gas station ke hlahe taba tsa hao ha di ne di hla stationing ene ka o tsamaile leto le ke le tsamaile hobane ne di tshwana engwe ya le leng la mabitsoaneng a qhoma ka nako e le ntseng le sebetsa le botjhi ha ebe ke sa le hopola e ne le la Mapaseka ka Palesa ke Palesa bitso leo hoba le sa solo jwalo ka moruti ke nne ke rapelle batho ke kopang lona le sa solo Palesa eo o na tsebahala Polokong o na tsebahala sa solo so la ha ne re so ka re kopana ka mahlo ha o kopana le lebitso le leng le qhomang hohle la motho a sebetsa mosebetsi o le mong ene le queen ya bona wa utlwa ke hona mo o elelong ntho tsena ha hona hore re ka ba ntho tsa maka ona mphonyoe Palesa eno no se ke mo fumane ya ba o tshepotse o fitlella le nampa ha ona taba le nna ene le lebitso le ke le thaselletseng haholo bane ha ne re ka ra mtshwara ne re ka ra thola ditaba moo ke ne ke matla bana ene le bana ba sekolo mane sosolo batla ho lo kuluile bane
o kopana le bona nako le nako. Fela eno eo ke neng a neng a tseba Palesa o na sa tswile bosataneng, a sa tsebona ha o felletse ka o la fumana dithapelo.